Yes, so my correct people, wetin dey sup, wetin dey happen? Hey, no be small thing o. The matter wey reach my ear now, I say if I no run come tell you na wetin again, like, kí ló ṣẹlẹ̀ gangan, wetin again? Right now, say Yo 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 don call him mama, don call him papa, don tell them say him hear say the mama don give some property to May Edochie. Say abeg, make the mama no try am again. Make no give any property o to May Edochie again o. Na wetin Yo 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 dey talk. Say the mama need to keep some property for him. Say even himself, him na pikin him be, you understand? So right now, the mama dey wonder say wetin dey do this one. Yo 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 say he know say one day he and May go still come back together. And if dem give May all the property, that one go make May no go wan come back to am again. Say especially the landed property. Because as him dey so, he no get anything to him name. The only thing wey he get na the cloth wey him dey wear and the car wey he and Judy Austin dey marriage. So he no even fit show him house for social media because him house no follow. You understand? Now the papa say, oh, when you be dey bring the rat infected firewood, why you no go ask whether her papa get money or her mother get money? You understand? See, eh? Pete Edochie no get empathy for Queen May. As he no get empathy for Queen May, we no go get empathy for am. But me, I know say, anytime wey God wan do him own, God go use Queen May enemy to make am better. As e dey like this, dem say the way God change Pete Edochie mouth, Pete Edochie no even understand. Na so Pete Edochie come say, no, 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 I cannot give you that girl's property. It's not going to happen. If you were married to her, I would have still given it to you. But right now, you people are not together. So, according to what your mother said, your mother said I should not allow the God of the orphans to come and strike me. So I'm not going to allow the God of the orphans to come and do me anything. So right now, as it is like this, we are handing over May Edochie property to her. So no be small thing o. Yo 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 come dey rake, say e no go happen. E no go happen. May Edochie, you sef stop playing with the thieves. Forget now, Pete Edochie want to go to jail and he will go to jail. Pete Edochie, you are playing with trouble. Since your pikin no fit go jail, and na you dem use as collateral, and na you dem put your name say make you take care of those properties. If anything happen to that property, anyhow wey you wan see am, anyhow wey you dey, you go collect. So right now, as e dey like this, Pete Edochie dey fear. You know why he dey fear? Because him wife don tell am say, remove hand. Remove hand for orphan matter. Remove hand for May Edochie matter. Anything wey carry May Edochie name, remove hand. You understand? Hey, hey. Na him Yul come dey tell him papa talk say May Edochie no get any evidence over the ownership. Wetin dey na word of mouth. She know say her papa get this, her papa get this. There is no evidence. We can go and check the document and put our name inside. Na him Pete Edochie say him too old for that kind thing. Say beside, anything wey him wife tell am say make him no do, him no dey do. As far as him wife don tell am say make him comot hand for that thing, that thing no good. Say na so him go comot hand. Yul Edochie, you are too lazy. Go and meet your lazy Judy Austin. Two of una, una belong together. We dey here dey support our Queen May. Na wetin we go do? The papa now don wise, him eye don open. Him don see say no be every bad thing dem dey support. Him don tell Yo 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 now to say, abeg, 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 abeg. As e dey like this, anything wey concern Queen May, I no dey join hand again. So right now, Yul Edochie say him want make Queen May come back to am. And the only way wey Queen May to fit come back to am, na if him notice to say all that him property, they don put Yul name inside, is handed over to Yul. Say May no go get any option than to come back to am. May no go get option if you know say they don use her property as bait. Now the father come say he no know how Yo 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 dey think o. But Yo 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 dey think like person dey take expire gbana. Yo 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 dey think like person wey no get sense on a normal day. Say e look May Edochie like woman wey be say she go sit down, person go come carry her own, person go come spoil her own. May no be that kind person. May too smart. May is intelligent, is 10 over 10. May too smart for you. You understand? Now the papa tell am say all this thing na Yul Edochie fault. If him don be dey straightforward from the beginning, all this thing for no happen. Na because Yo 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 no dey straightforward. And na wetin dey happen to people no dey straightforward be that. When you are not straightforward, you will miss the most important things in your life. When you are not straightforward, things will go on and you will still remain. Look at you now. You are looking for who will help you. Eh? When you were busy following a strange woman that have never produced anything positive, rather than bringing you down since you have been involved with her. Eh? Hardship don come raised in your lifetime times 10. Yo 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 now, know say where garri cost, foodstuff cost for everywhere. But still everybody fit afford food. Yo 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 now, is not many people Yo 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 is feeding. Yo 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 is owing money, is owing people. Hey, I'm so sick and tired of these nonsensical people. They just prove to everyone that what you all want is Queen May's money. Wicked dodo people. Every weapon fashioned against Queen May will be closed and back to sender in Jesus' name. Because what is it? I wonder why she didn't even charge them for bigamy. Because this is nonsense. Let it appear in court and go and speak grammar. Sound nonsense. But I thank God say Pete Edochie eye don open o. I thank God say Pete Edochie eye don open. He don dey talk the truth. If na before now, Pete Edochie go dey talk wetin no comot head. But look at it. Look at it. God is doing wonders. Kirikiri dey call Yo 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 name. You never finish court case. All of a sudden, make dem carry property give you. As who wey you be, kwanu? If you all have done the right thing at the right time, I no sure say for dey talk all this thing wey we dey talk right now. But be it as it may, the thing don happen. But Pete Edochie don tell am say, comot eye for that property o. Your mother say, ma tell you say, make no carry your eye go there. If you carry your eye go there, na one eye you go use come back. If you know, you know. Na the matter wey dey so, I say, ma let una know wetin dey happen on top the social media street. See you guys later now. Bye for now.